Hörður, spáin komin og hvernig líst þér á þetta? Bara ágætlega, þetta er gaman að allir setjast niður og setji það sem að þeir eru að hugsa niður á blað og maður sér þá líka hvað þeir eru að hugsa okkur og önnur lið. Ykkar spá hvað fjórða sætið, hvernig líst þér það? Fimmta. Bara ágætlega, ég meina spá er bara spá og þetta er bara til gamans gert og þetta er bara eitthvað sem að við skoðum og sjáum hvort að okkur finnst þetta að vera eitthvað sem við getum stemt að eða hvort við viljum stefna hærra eða lægra eða hvað það er en það er undir okkur sjálfum komið. Okkur finnst við að hafa burði til að vera eitt af toppliðunum í þessari deild og ætlum okkur að vera það. Þannig að allavega reyna að ná heimaleiki rétt fyrir úrslitakeppni. Eftir deildakeppninni í fyrra þá er verið endið í úrslitakeppnina bara á góðum nótunum þrátt fyrir að detta út. Er þetta byggja á því kannski með þessa viðbótum sem komin núna? Já, þetta er alltaf eftir hvert einasta tímabil tekið út að jákvæða og neikvæða og reynt að byggja á jákvæða og laga að neikvæða en þetta er nýtt tímabil. Tímabilið fyrra var strembið, var öðruvísi heldur en maður vill venjast. Mikið af kanarótringum og ég að koma inn og út og eins og búið að vera kannski seinustu 2 ár. Og þannig að ég er mjög spenntur fyrir því líka sjálfur að taka heilt tímabil hérna heima. Bara frá byrjunum til enda og það breytir ýmsu fyrir bæði mig og allt í kringum klúbbinn. Það er mikla breytingar á öllum liðum og fleiri erlenda leikmenn. Hversu spenntur ertu fyrir að tímabilið hefist? Ég er bara mjög spenntur. Ég held að vera mjög skemmtilegt tímabil og kannski jafnara heldur en menn búast við. Fleiri, eins og þú segir, fleiri erlendi leikmenn en svo eftir að koma í ljós almennilega gæðin á þeim. Ég vona að liðið séu ekki bara stafla inn einhverjum erlendu vinnuafli til að fá að því að kallast erlend og séu að leggja vinnu í það að fá gæða leikmennina sem aðrir leikmenn geta grætt á að fylgjast með og spila á móti.